Ada kejadian aneh nih di unit kita nih. Ada suara kucing dari tadi. Cuman kita cari kucingnya nggak ada. Udah di sela-sela semua udah kita cek, tapi nggak ada. Aneh nih, aneh. Malah ini entah ayam siapa pula ikut juga nih. Ayam pun ikut. Udah kita cari-cari dari tadi, suara kucing ada. Kalau jalan mobilnya ada suara kucing. Dicari ke kolong-kolong nggak jumpa. Aneh nih, aneh. Sungguh malam Jumat yang aneh nih. Udah kita cari-cari di kolong-kolong, tapi nggak ketemu suara kucingnya. Bingung jadi ini apa maksudnya ini. Apa ada orang yang nggak suka ada suara kucing tuh? Hah, di mana itu? Astagfirullahaladzim. Tadi mobil jalan dia keluar suaranya. Astagfirullahaladzim. Aneh aja. Sudah kita cari dari tadi. Nis. Apa di mesin atau di mana dia nih? Aneh. Merinding apa? Malam Jumat pula. Hah? Ada suaranya, tapi dia di mana nih kucing ini? Hah? Nis. Yang ayam lah ikut, yang kucing mana kucing ini? Hah? Ada suaranya. Shh. Aneh aja malam Jumat ini ya. Atas, tengok di atas kepala di mesin nih, ada nggak deh ini? Ini bukan settingan nih, real ini. Kejadian yang aneh di malam Jumat ini. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Kalian lihat nih, ada kucing di sini. Dari mana lah dia masuknya kau, Nis? Gak ada kerjaan kau kurasa. Ini bukan settingan ini ya. Ini tadi mobil kita parkirkan di bengkel tadi, dari tadi siang. Rupanya masuk kucing.